Shalom. Selamat malam, selamat berjumpa kembali di ibadah virtual Lentera Malam edisi 1 Juni 2022. Saya berharap Bapak, Ibu, saudara-saudari semua dalam keadaan sehat dan tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan saja. Kita bersyukur karena kita masih diberi kesempatan untuk memasuki bulan baru, yaitu bulan Juni. Ini semua boleh terjadi karena pertolongan Tuhan. Mungkin di bulan kemarin kita banyak mengalami tantangan, mengalami cobaan, tetapi kita percaya bahwa jika pada hari ini kita masih diberikan nafas hidup, itu semua karena karya dan rancangan Tuhan dalam kehidupan kita belum selesai. Oleh karena itu, saya berharap di awal bulan baru ini, kita semua tetap diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Pada malam hari ini, kita sangat merasa bersyukur atas kedatangan Bapak Penatua Hendrik Lebang yang akan menaburkan firman Tuhan pada malam hari ini. Kita sapa dulu. Umba susi kareba, Ambe'? Puji Tuhan, luar biasa. Ya, meskipun Bapak Penatua Hendrik Lebang sudah dalam keadaan lanjut usia, namun Bapak Penatua masih tetap sehat dan tetap semangat untuk menaburkan firman Tuhan. Pada malam hari ini juga saya akan memperkenalkan kepada kita, ada dari Rembang Katapi Musik, adik-adik yang akan membawakan persembahan pujian pada malam hari ini. Ada Gracia Ramba Paembonan dan Alexandra Manda Talebong sebagai vokal, dan juga ada Yeditia Nisel dan Maria Yoelita Bogar sebagai pianis. Selamat malam, adik-adik. Bagaimana kabarnya hari ini? Puji Tuhan. Ya, baik. Sebelum kita memulai ibadah kita pada malam hari ini, seperti biasanya diinformasikan bahwa yang berkerinduan untuk didoakan secara khusus dalam doa syafaat, silakan menuliskan pokok-pokok doanya di live chat atau di nomor hotline Solidio Rantepao, 0822 1019 13 yang telah tertera di layar kaca kita masing-masing. Baik, tema kita pada malam hari ini yaitu Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu. Tema yang sangat menarik. Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu. Baiklah, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan, mari kita meninggalkan segala kesibukan kita, kita arahkan hati dan pikiran kita tertuju hanya kepada ibadah pada malam hari ini. Karya Terbesar oleh Gracia Ramba Paembonan. Kasih yang terindah, hati yang mulia, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Salama' bongi melo sola nasang. Sipatu sielle'ki' ma'kurre sumanga' langngan Puang, belanna tontong nakalo' lalan penaanna, ungkamaseiki' sia umpassakkeki', mairinganna lan te bongi malillin, la menombaki' umpudi sia umpakala'bi' sanganna, sia la untolo' talinga kada tuo kada mepatuo lan mai Sura' Madatu. Dolo jomai tabasa tarangi sia tanannungan tu kadanNa Puang, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Puang e, Puang e, Puang e. Puang tallu sangbua bannang, Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Puang umpadadi langi' lino tasik sola mintu' issinna. Puang untampakan torro tolino mipasusi rupammi, miparundu'i a'ganmi. Kamumo sedanan rannungki, sissarean matoto'ki sia pa'patu'tunanki lan mintu' a'gan katuoan mikamaseangkan. Kurre sumanga' pole parayanna inde katuoan attu inan sia kasipulungan mikamaseangkan. Kimenomba umpudi umpakala'bi'komi, sia la untolo' talinga kada tuo kada mepatuo lan mai sura' madatummi. Indena' kaunammi tang paissan sia tang sielle' la umbasa kada maseromi, o Puang. Patuduna' sia arrangina' Penaa Masallo'mi. Mipamatu'tunni tu penaangki sola nasang menomba situru' pa'poraiammi. Pagarri'kan sia tarimakan lan Puang Yesu, Puang pela'bakki, kimassambayang mati' olo mala'bi'mi Ambe' lan suruga. Amin. Kadanna Puang la kubasangki. Lan mai pa'tole ba'tu Ulangan pasala' 5 aya' 16. Pa'tole ba'tu Ulangan pasala' 5 aya' 16. Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, susitu napepasanammo Puang Kapenombanmu lako kalemu, anna dipamalambe' tu sunga'mu sia malaga'-laga'ko lan tondok tu nakamaseangko Puang Kapenombanmu. Kutolepa, kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, susitu napepasanammo Puang Kapenombanmu lako kalemu, anna dipamalambe' tu sunga'mu sia malaga'-laga'ko lan tondok tu nakamaseangko Puang Kapenombanmu. Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu. Hormatilah ayahmu dan ibumu. Mekatabe'na' lako torro to matuangku, sa'buran kupoambe'na, kupoindo'na, pakana lako sa'buran sangsiuluran, sangkapatonganan, sangkaparannuan, lan Puang tallu sangbua bannang, Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Nannungan kada Puang lan te kamenomban bongi totemo. La kuparanduk diona misa' ulelean, dio mai misa' tondok ba'tu negara anu pirang bongi, susite. Dio tondok iato, den misa' kabiasan tu mendadimo atoran, kumua ianna tarru' matuamo tu misa' tau, ma'dinmo dibuang tama pangala' kamban namate lan nakandei olo'-olo' sia manuk-manuk. Denmi misa' Indo' matua indukmo, banu' karurunganmo. La male nabuang anakna tama pangala' kamban, nakolongi. Lako lalan, mukkun bang tinde to matua urre'tok tangke kayu, naambo'i tu daunna rokko padang. Ianna bo'yo' omo tu anakna ungkolongi, nakuami lako anakna, "Tamelayopana'." Ianna ullambi' tuka'na, nakuami tu indo'na, "Popengkalaona'na', murendenna', kuturrunko." "Popengkalaona'na', murendenna', kuturrunko." Pakalan tonna rampomo tama tangnga pangala' kamban, la natampemi tu indo'na inde to, nakuami tu indo'na lako anak kaboro'na, "E anakku, sulemoko unnolai tu lalan taola inina'. Apa dikua da' ammu pusa, ia bangmo mupematai to daun kayu kure'tok dio mai lalan diong padang taola ina'." Sitarru'na nakua tu indo'na, "Denno upa', mulumingka marampa' tang titodo lentek tang tiasso kambutu'. Butung unnolako tampo malolo kadayang tang titurak-turak, ammu rampo marampa' lako banuanta." Urrangi kada kaboro' dio mai indo'na inde anak, sitangirammi sola duai. Naurunganni. Tang masse tongan penaanna la untampe tu indo'na lan pangala', la nakande olo'-olo' masuru sia manuk-manuk. Pakalan napalanganmi boko'na tu indo'na nakolong, anna sule ungkolik lalanna, nabaa sule lako banuanna, nadaranai, naparakai, napakaboro', nakamayai tongan-tongan, susi ia mangka napakaboro' indo' ambe'na. Tatanga'i siulu' sola nasang, unnolai pangala' kamban, tang matantu tu lalan. Napadenanmi tanda-tanda katuoan manassa tu anakna kumua naolai sule da napusa. Attunna la sisarak pentiro matamo sae lakona lan pangala' kamban. Napangandoanpa tu anakna nakua, "Denno upa', ammu lumingka marampa' tang titodo lentek tang tiasso kambutu'. Denno upa', ammu ola tampo malolo kalo' tang katurak-turak." Tabe' lako torro to matuangku, pakana lako sangsiuluran sia anak sangkapatonganan sangkaparannuan lan Puang Yesu Kristus. Inde kada tuo sia mepatuo, Natole-tole tongan Puang Matua napokada nakua, "Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, anna dipamalambe' tu sunga'mu lan tu tondok nakamaseangko Puang Kapenombanmu." Kada iate bunga'-bunga'na diparampo lako to Israeli, misa' parenta lan 10 sukaran aluk. Tiparandukna parenta diona kasumpuranna torro tolino. Katassuran ba'tu Keluaran pasala' 20 aya' 12. Natole lan atoran ungkaritutui katuoan tolino, nakua, "Minda-minda ungkambei ambe'na ba'tu indo'na, sia minda-minda unggatai ambe'na ba'tu indo'na manassa la dipatei." Katassuran ba'tu Keluaran pasala' 21 aya' 15 na 17. Natole napa'pakilalan Musa nakua, "Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, susitu napepasananmo Puang Kapenombanmu lako kalemu, anna dipamalambe' tu sunga'mu, sia malaga'-laga'ko lan tondok tu nakamaseangko Puang Kapenombanmu." Keluaran pasala' 21 aya' 16. Napemakarrakki pissanni Musa lan Pa'tole ba'tu Ulangan pasala' 27 aya' 16, nakua, "Tampak ropu lako to umpamatuna ambe'na sia indo'na. Terkutuklah orang-orang yang memandang rendah ibu dan bapanya." Parenta iate napamata'tak Puang Yesu lako misa' to sugi' mangura, nakua, "Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, sia kamasei tu padammu tolino susi kalemu." Matius pasala' 19 aya' 19. Kombongan sallo', sangrapu tau misanna Puang Matua. Misa' pekutana meri'ta diona ulelean ina', umba susi lan katuoanta. Tae' siaraka naden ba'tu mareke'-reke' lan katuoanta tu susinna to? Den ia mani torro to matuanta takua-kua, butung-butung to dibuangmo tama pangngala' kamban dio sa'de banuanna. Tang didaranaimo, tang dipakaboro'mo, tang dikamayaimo, susi ia mangka napake sia napoparea Puang undaranaiki', umparakaiki', umpakaboro'ki', sia ungkamayaiki'. Pekutana meri'ta ma'penduan. Minda-minda sia tu disa'bu' ambe' sia indo' sipatu dikasiri'? Parenta ungkasiri' ambe' indo', tae' anna ma'anggelu lako manna ambe' indo' medadian, sangadinna lu lako duka pekaamberan pekaindoran kinaa lan kapekalukan. Lu lako duka pekaamberan pekaindoran kinaa lan pa'rapuan. Lu lako duka pekaamberan pekaindoran kinaa lan kaparentan. Lu lako duka pekaamberan pekaindoran kinaa lan panta'nakan lolo ba'tu passikolan guru to. Lu lako duka pekaamberan pekaindoran kinaa lan lu tondok. Petoe ada' to. Sia pekaamberan pekaindoran kinaa lan sa'buran apa-apa bangmo tu la dipomelona, nakalo' penaanNa Puang, ontongpi napomala'bi' sanganNa Puang tallu sangbua bannang. Dikua taporongko'i sola nasang lan Puangta Yesu Kristus, misa-misanna Juru Salama'ta. Na Puang Penaa Masallo' mara umpaupu'i sia umpasirundunan meloi lan pa'nannunganta inde kada tuo kada mepatuo lan mai Sura' Madatu, kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu. Amin. Sungguh luar biasa firman Tuhan yang sudah ditaburkan oleh Bapak Penatua Hendrik Lebang, yang menjadi renungan kita pada malam hari ini, bahwa bagaimana kita diajarkan, dinasihati untuk menghormati kedua orang tua kita, agar dalam kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan kepada kita, kita senantiasa diberkati. Sebelum kita masuk dalam doa syafaat, kembali lagi diinformasikan bahwa yang berkerinduan untuk didoakan, silakan menuliskan pokok-pokok doanya di live chat atau di nomor hotline Solidio Rantepao yang telah tertera di layar kaca kita masing-masing. Persembahan pujian dari Alexandra Manda Talebong, Pertolongan-Mu. Telah memikat hatiku. menuju pada-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kini mataku tertuju pada-Mu, kurasakan kasih-Mu, Tuhan. La tatole mennolo langngan Puang To Tumampata lan kapassambayangan. Lan te kamenomban den ba'tu pira-pira torro to matuanta, siulu'ta ba'tu anakta, la tapassambayangan, lalanna kamasakian, lalanna kamasussan, sia lan duka lu kapa'rannuanan ba'tu kamamaliran. Kusa'bu'i tu masakinna Ela Lebang dio banua, Ibu Marnita di rumah, Ibu Yudit di rumah, anak Gafa di rumah, Alvin dan Dean di rumah, Bapak Erwin Mallisa dan Ibu Herni Katanni. Bai na denpa to pa tang disa'bu sanganna, apa Puang tu la'bi untiro sia la'bi untandaiki' sola nasang untiro a'ganta. La tapassambayangan duka tu siulu' lan kamasussan, belanna untingayo mammarang mata ba'tu kamatean. Iamotu Bapak Roni Tammu, atas meninggalnya anak terkasih Limbong. Kedua, keluarga Diaken Avidia Tallulembang atas meninggalnya kakak ipar terkasih di Jakarta. Na iatu lanna lu kamamaliran sia kapa'rannuanan, bunga'na Gracia Violeta yang akan mengikuti tes masuk perguruan tinggi. Gladys, Ujun, Eka yang juga akan mengikuti tes masuk perguruan tinggi. Ketiga, persiapan Jambore Nasional Sekolah Minggu Gereja Toraja dan Praya PPGT pada bulan Juni. Yang keempat, keluarga Natalia Tapi dalam usaha untuk memperoleh keturunan. Ta massambayang. Mintu'na kadipudian sia kadipangkeran, Kurrean sumanga', sipatu sielle' tang tore tang ka'tu kipenomban mati' olo mala'bi'mi Puang tallu sangbua bannang lan suruga. La rampo randannamo inde kamenombanki. Passakke sia pasundunni napomala'bi'i sangammi, napokaluanganni parentami, kiporongko'i taummi. Popangalainanni tu kadammi lan penaangki, natontong untorroi katuoan mikamaseangkan. Mikuasaikan Penaa Masallo'mi, miba'ruikan kadammi, kituo susi anak-anakmi tu tontong nakalo' penaammi. Kipassambayangan tu ba'tu pira-pira sangsiulurangki, sangkapatonganangki, tomatuangki, siulu'ki, anakki, tu mangka kisa'bu' simisa' sanganna. La iatu lanna kamasakian, memmasekanni Puang dennopa miremme' lima makuasammi tu ponno kamamasean. Mipassakkei tu mintu' pa'tunduan disorong lako batang kalena, la ma'rupa kande uai pedampi lima-lima mandarana, napotetei kamatotoran, kamalekean kabattaran, dio mai olo mala'bi'mi. Kuasakomi sia mamasekomi, umpogau'i lako anak-anakmi, tu nakalo'na penaammi. Kipassambayangan o Puang, tu torro to matuangki ba'tu siulu'ki, tu lanna lu kamasussan, belanna untingayo mammarang mata ba'tu kamateanna anak siulu', tu lambi' suka'mo. Pakatanai pamatoto'i sola nasangi Puang, toe manda'i. Napakulle mentoe manda' mati' olo mala'bi'mi. Massorongan mati' manna olo mala'bi'mi sia ma'tayan dio manna mai batang kalemi. Kipassambayangan Puang, tu lanna lu kapa'rannuanan sia kamamaliran. Memmasekanni Puang dennopa mipassakkei. Ammi doloanni lan mintu' rannunna sia mali'na tu nakalo'na lalan penaammi. Kurre sumanga' Puang. Mipopareakan te anak-anakmi, umpana'ta'i te diona kamenomban. Memmasekanni Puang. Dennopa mipassakkekan sola nasang. Mipassakke tu mintu' taummi. To tontong mamali' menomba mati' olo mala'bi'mi, ullendu'i duka kamenomban lentera malam inde te. Passakkei o Puang, tu mintu' to mipoparea lan pa'kamayan, lan kombongan, lan kaparentan, lan lu pa'rapuan, lan lu tondok, lan lu passikolan, dio lu rumah sakit, sia umba-umbani tu to mipoparea lan pa'kamayan. Iamote Puang pangando passambayangki, kurrean sumanga'ki. Dennoupa ammi pebalikan situru' pa'poraiammi. Mangandokan, naanta' Penaa Masallo' lan kagarrisan kasalangki, Puang Yesu, Puang pela'bakki, tu tontong unnada'ikan massambayang sola nasang susitu nakua: O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Benkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Demikianlah ibadah virtual kita pada malam hari ini. Terima kasih kepada Bapak Penatua Hendrik Lebang yang sudah menaburkan firman Tuhan. Kiranya Bapak Penatua tetap diberkati Tuhan, diberikan kesehatan untuk tetap semangat dalam menaburkan firman Tuhan. Terima kasih juga kepada adik-adik dari Rembang Katapi Musik dan juga segenap kru Lentera Malam yang sudah mengambil bagian pada malam ini. Kiranya kita semua tetap senantiasa setia melayani Tuhan sampai akhir. Sekarang saya akan menyapa Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sudah bergabung dalam live chat. Selamat malam kepada Oma Deka Tonapa yang ada di rumah, Herman Palangan, Julise Napitupulu, Martina Sampekombang, Adolfina Pasang, Yakolina Pamean, Alexander Payung, Ibu Margareta Panggalo, Natalia Datuliling, Helena, Bia Tandisole, Damaris Rangan, Yuli Tandila'bi, Diarisma Lebang, Raja-Raja, Yunis Niati Topadang Turu Allo, Gusti Tibian, Mariana Nita Boro Allo, Nelly Paresa, Martinus Saung, Marten Betteng, Natalia Tappi. Terima kasih kepada Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sudah setia mengikuti ibadah virtual kita pada malam hari ini. Saya sebagai host dan juga segenap kru Lentera Malam mengucapkan terima kasih banyak. Tuhan Yesus memberkati. Sebagai lagu penutup kita, Istana Cintamu. Siapakah aku di hadapan-Mu, Tuhan? Ampuni dosaku dalam kerahiman-Mu, agar ku mampu wartakan kasih-Mu di dalam hidupku. Bersihkan hatiku dengan sucinya cinta-Mu. Jadikan hatiku istana cinta-Mu, tempat yang layak untuk bersemayam, tubuh dan darah-Mu. Tempat yang layak untuk bersemayam, tubuh dan darah-Mu.